Үтүө күнүнэн Хатыҥ Арыы нэһилиэгин ытык-мааны дьоно-сэргэтэ. Быйыл биһиэхэ сыллата буоларын курдук кырдьаҕастар, аҕа маастаах дьоннор декадалар буолтара. Уонна бүгүн учууталбыт. Манан туһанан мин бу нэһилиэгим кырдьаҕастарын, аҕа маастаах дьонун Бу декада аҕаламмытынан, декада буола турарынан итиитик истиҥник эһигини эҕэрдэлиибин. Баҕарабын эһиэхэ кытаанах доруобуйаны, сиэннэргит, оҕолоргут үөрүүлэринэн кынаттанан өссө өр сылларга өйөбүл, сүбэһит-амаһыт буола сылдьаҥытыгар. Биһиги аҕам саастаах дьоно Ветераннар сэбиэттэрэ биир үтүө үлэлээҕинэн улууспутугар биллэр. Маннык дьэ биһиги бииргэ үлэлээн-хамсаан, нэһилиэкпит аатын аатата туруохха диэн ыҥырабын. Убаастабыллаах учууталлар! Ытык-мааны Хатыҥ Арыы оскуолатын уонна Затон оскуолатын коллектива. Бука барыгытын бу профессиональнай бырааһынньыккытынан Хатыҥ Арыы администрациятын, общественноһын, дьонун-сэргэтин, төрөппүттэрин аатыттан эһиэхэ итии-истиҥ эҕэрдэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Эһиги дьаныардаах, сыралаах үлэҕитигэр биһи оҕолорбутун иитэн, үчүгэйгэ такайан үөрэтэргитигэр элбэх сыраны барыыгытын өйдүүбүт. Онон эһиэхэ баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну, профессиональнай мастерствоҕытын мэлдьи эбэ сылдьын, элбэх конкурстарга, олимпиадаларга кыайыыны баҕарабыт. Оскуолаларгыт аатын, Хатыҥ Арыы нэһилиэгин аатын мэлдьи аатата турун диэн алгыыбыт. Болҕомтоҕо иһин махтал. Убастабыллаах учууталлар! Эһигини бүгүн идэлээх көҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Бастатан туран, итии эрдэбин тиридиэм этэ бэтэрээн учууталларбар. Биһигини үөрэппит, такайбыт кырдьаҕас учууталларбытыгар. Иккиһинэн, баҕарыам этэ, бу билигин үлэлии сылдьар учууталларга бу уларыйыы-тэлэрийии кэмигэр сөптөөх ньыманы туһанан оҕолорго билиини биэрэргитигэр эһиги инники үлэҕитигэр үрдүк ситиһиилэри, үчүгэй үөрэнээччилэри уонна үлэҕит ситиһиитэ эһиги кынаккыт буолун. Доруобай буолун, дьоллоох буолун. Мин Хатыҥ Арыы оскуолатыгар үөрэммиппинэн киэн туттабын. Күн оскуола, Үйэн биэрбит суолун тутан, Кэллим манна совхозпар, Доҕоттордуун айа тутан, Умнуллубат онус кылаас таптыыр.